Громова Диана, 11 ҫул, Геннадий Айхи, Аннемӗрсен кантӑкӗсем. Ӑс виҫени тӗнче. Пӗрех пӑхать унра куҫ пек аннемӗр чӳречи. Вӗҫсӗрлӗхре хӑй ӑшшине упрать, ҫемье телейӗ, терчӗ. Чун тӗнчи. Этем тусан пӗрчи ҫеҫ текенсем йышланаҫҫӗ хӑш-пӗр ҫӗрсенче. Анчах этем ӑшшиллӗ кантӑксем кашнийӗ ҫӑлтӑр, кашниех тӗнче. Пысӑккине анчах-и, Пӗчӗккин вӗҫсӗрлӗхне те ҫын уҫать иккен. Ҫук вӗҫӗ космосра та хӑй ҫутин. Вӑл ҫын хӗвелӗ, кая мар нимрен. Пур тӗп тӑву та. Халӗ тем чӗри тимлет ҫакна та кантӑк леш енче. Пӗрех ҫӑлтӑрлӑхра чӗрин ырри аркатакан сивӑс тусанӗнче. Тен, ҫӑлтӑрлӑхӑн варрине ҫити ахаль чечек те ӑшшине сарать. Тӗнче гармонийӗнчи ун ҫути ман шутӑмпа Кӗрешнӗ пек ялтрать. Анчах этем кун пек пӗлӗвӗпе лармасть, ҫут тӗнчене кӑна шанса. Мул сӑхӑмне сирет, кӗрешӳпе ҫын тупсӑмне художник пек курса. Ҫак курӑмра кашнийӗн хӑй пӑнчи, хӑй мелӗ. Хамӑнни пирки калам. Ман пӑнчӑм вӑл аннемӗр чӳречи. Кӑшт сӑвӑмпа ун ҫутине сарам.